Na yeto aso Franka tuni abedi chema NPP ye Dr. Matthew Opoku Prempeh dodo na freno na po watiti bi amane owura ye okugito Ablakwa se oka se Asantes enhwe na omonsa omonsa kakra na wonto ema NDC. Mrasha bejeni o North Tongue Samo Kujato Ablakwa edi ato manfo a womo asantimantemenim se womo ento aba no entia NPP amanyoko no enam womo running mate Dr. Matthew Opoku Prempeh entia Wena ye running mate Emma NPP presidential candidate Dr. Matthew Opoku Prempeh enso dia tudwa se enye no kre wonsema papa no edi tudwa no Yeah.